Baibal Cathiang ka vun rel ta lai. Deuteronomy dal ruk caang linak in ka rel lai. Thei hmanh, maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kaan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cucaah. Luka thawngṭha dal hnih caang 50 le caang hnih. Cuticun Jesuh cu an sinah Nazareth khua ah khan a kir i a nu le a pa kuttang ah nawlngai tein a um. Hi thil vialte hi a nu nih a lung chungah aa ken dih. Cun Jesuh cu pum lei in siseh, fimnak lei in siseh, a hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmai ah mithmai ṭha a hmu. Ni thaizing tualleng Saipen tualleng certificate pek ni ah hi bantukin caan ṭha ka hmuh ve caah tampi kaa lawm. Caan a ka petu ka rianṭuan hawi hna cung zongah tampi kaa lawm. A hlei in nihin hi kan biakinn hi a ngan ngai ko tiah ka ti nain a khat cikcek hika Khrihfa upa ṭhutnak hi tualleng kan fale ṭhutnak caah kan lonh ruangah khan nan ṭhu lo i si nan khat dih. Nihin bantuk i thawngṭha chim hmuh hi cu Awngbali ting thong hlei nga paoh tluk bak khi si. A nuam taktak i a biapi zong a biapi tuk ve. Sinain minute 15 lawng hi caan ngeih dawh ka si, nan ka zaangfah a si cun minute 20 hrawng te khi nan ka ruah piak lai. Sau deuh ka chim sual si ahcun nan ka ngaihthiam lai. HBC nih tualleng sianginn kan thok hi thonghnih le kum khat a si tiah tuanbia a hngalmi nih an vun kan chimh i ah ziah bulletin ah hin nan kan ṭial piak lo, tawi tein a tuanbia kan ṭial piak law ṭha lo maw ti zong ka ti hna nain an ṭial lo caah kum 19 chung ah hin tualleng certificate a hmu cangmi hi zaruk hrawnghrang an si an ti. Cuti a si ahcun tualleng hi kum thum in an rak ra si kaw, atu hi kum 19 fonh u law a hmasa bik i a rak kaimi hi kum 22 hrawng, 23 hrawng khi an si cang lai. Cu hna cu atu ah hin kan Khrihfabu ah hin an um ti maw um ti lo kha research i tuah seh law, cun a hnu lei hin kum 19 chungah cun kum hra hei zuk rih u law, kum hra hi cu ngakchia an si rih lai caah kum 33 hrawng khi an si lai i zei pipa khi an chiat ṭhat kha cutluk in kan mit ah a lang rih lai lo nain kum 14 a cung pawl khi minung ka tuak chun tikah 100 hrawnghrang hi cu um dawh si cang hna sehlaw a dawh tiah ka ruah. Cu hna minung 100 hi kan Khrihfabu chungah an hei tlong leng lai si kaw, atu khuai a sami zong ah hin kha lio i a hmasa bik pawl i tualleng kaimi zong nan i tel kho men. I cu hna an nunning kha research i tuah sehlaw zeidah a lawh, hika tualleng kan tuahmi Saipen tualleng hi kan caah, kan Khrihfa nunnak ah, kan Khrihfabu caah zeitluk in dah hmual a ngeih ti hi vun chim kho i selaw a ṭha tuk hnga tiah ka ruat nain cucu ka hngalhnak nih a tlinh lo caah a hnu deuh ah duhsah tein kan tuaktan ṭhan lai i kan chim ṭhan te lai. Asia ram ah hin ram 90 le ram thum hi ngakchia kong an zoh tikah an le Kawl holh cun kan chim lengmang ko ti. Ram 90 le ram thum hi tu ṭe ah an tuah tikah ngakchia cawnpiaknak le ngakchia ṭhithruainak ah a derthawm bikmi ram li an um ti. Cu ram li ahcun Kawlram kan i tel. I ruat hmanh u law, ram 90 le ram thum chungah ram li kha ngakchia lei kampang cawnpiaknak ah a derthawm bikmi kan si. Cu ahcun Kawlram kan i tel. Kawlram hmanh ah hin a sifak bikmi ram Laitlang hi an kan ti. Sifahnak le tlamtlin lonak ah hin ngakchia cawnpiak zong hi a har ngaingai. Zeicahti cun caan nan pe kho lo, kan pe kho lo i kan fa kan nau, kan tu kan fa hna hi cawnpiaknak ah derthawm ngaingaimi dirhmun ah a dirmi bantuk kan lo. Hakha in cun aa van ning deuh. Hi peng le tlang ah hin cun a derthawm ngaingai i kan chim lengmang, kan theih lengmang mi nai hrawnghrang, kei cu kum li hrawng khi khuadeng ah ka va um i khualeng ka va um hlan deuh hrawnghrang i sang le veng chung i thil sual tete, kan duh tuk lomi thil dawr bauh te hna, inn bauh te hna, fir te hna, thawhlawm fir te hna, hihi thil a chuakmi hi zoh tikah peng le tlang in a rami khuapi chung i a rami ngakchia nih tuah tawnmi a si kha fiang tein nan hngalh. Khakha zei ruang zeicah dah kha bantuk a chuah ti ahcun cawnpiaknak ah a derthawm bikmi lakah a derthawm bikmi kan rak si caah a si. Cucaah cun Judah mi nih hin phung sorry nawlbia pahra leng ah hin atu ka relmi Deuteronomy dal ruk hi nawlbia ngan tiah nawlbia pahra leng ah an i chapmi nawlbia a si. Cucaah cun fale nau cawnpiak hi annih caah cun an nawlbia bak ah an i ruah i Judah miphun hna fale cawnpiak ning hi ca chungah an ṭialmi ka rel ning ahcun a sau deuh lai caah a tawinak tein dot thum tein ka vun chim ta lai. Judah miphun an i cawnpiak ning ahcun fale hi kum an hrin bakin kum nga tiang hi thlalang thlalang thawl a kuai fawimi te bantuk khin an ruah hna i a kekkuai sual lai tiah kum nga kum khat in kum nga karlak hi thlalang thawl domh cawi te khin an domh hna an ti i an ṭial ning ahcun bawi zoh in an zoh an ti. Kannih Laimi holh ahcun bawi hi tuchan cozah rianṭuan nih bawi cu a tlon in tlon a si. Bawi zoh in zoh i cawnpiak cun kan hrawh dih hna lai. Fale cu tlonh phung si lo, a tlon in tlon si lo, a kawl holh cun atu chan bawi cu a pha in kan pha hna cu mu khe kanmah kan ngeih lo chin in an tawn kan domh hna cu kha bantuk si lo. Fale cawnpiak ning cu bawi bawi dom in domh si loin thlalang a kuai kho dingmi vun thlak sual i a kuai hnga dingmi kuai lo ding tein a domh domh tein domh ding a si an ti. Cucu kum khat in kum nga kar cun kum ruk in kum 14 kar hi an ti khawh hnga dingmi thil paohpaoh kha a fial in fial ding an si ti. An ti khawh hnga lomi cu nu le pa nih cun kan hngalh ko cu. An ti khawh an tuah khawh hngami khi a fial bakin fial ding an si tiah a si. A pathumnak cu kum 15 a cunglei deuh hi cu hawikom na dawt tukmi na hawikom ṭha bantukin na fale kha na zoh hna lai tiah Judah miphun an i cawnpiak ning cu cucu si. Vawlei cungah hin fale cawnpiaknak ah zohchun a tlak bikmi miphun hi Judah mi an si ti si. Zei ruangah ti cun kan relmi Deuteronomy dal ruk kha annih cu an nawlbia ah an i tlaih. Tahchunhnak in kan vun lak ta lai. Bawi Jesuh Khrih hi a chuahka caw inn chung bakin Herod nih thah a timh tikah vancungmi nih kha ngakchia le a nu kha zampi hna a ti. Bawhte le a nu kha Izipt ram ah Herod pennak nih a huap lomi pengtlang ah a zampi hna. A zampi hna tikah biaknak um lonak hmun Izipt ram cu Baal pathian a biami an si. Baal pathian biaknak hmun ah Jesuh Khrih cu an zampi ko. Sihmanhsehlaw Judah miphun a si caah a nu nih kei cu ka mitthlam a ka cuanter tikah a nu deuh nih hin a cawnpiak lai tiah ka ruah. Zeicahti cun Joseph cu an ei an din dingah kuli a va ṭuan lai, chun nitlak te thaban a va ṭuan lai, zanlei a ra ṭin lai i fale cawnpiak caan zong a va ngei theng lai lo i Joseph nih hin a cawnpiak tuk lai tiah hin cu tluk pin ka zum lo. Nu a nu nih hin a cawnpiak ko lai ti cun ka mitthlam ah cun ka suai. Bible ca cun um lo. I kum thum li kha Egypt ram ah an zaam i cun tualleng dirhmun hrawnghrang in Bible i umtu ning ahcun kum thum li hnuah Herod a thih hnuah Nazareth ah an kir ti si kaw. Nazareth an phak hnuah cun synagogue ah Sunday school a va kai lai i cuti te cun an holh le an ca kha a va cawng lai i Pathian bia zong hi a va cawng lai tiah ka ruah. Cu bantuk a si ve komi Jesuh kha kum 12 a tlin ah Jerusalem biakinn ah a rat tikah Rabbi atu holh in cun pastor pawl he biatak tein Pathian bia an i ruah kho. Pathian bia kha thuk le kau takin a hngalh khawh tikah rabi pawl hmanh kha an khuaruahhar ti si. Zeiti hlei in Mary nih Jesuh hi a cawnpiak ruang hnga ti hi kha lio ahcun zei pipa cu va um lai hlah kaw zeitin dah nan ruah cio? Kannih kan fale hna cio zong hi tah Mary bantukin a sining tein mah le ti khawh tawk in chimh le rel kho ding kan si ve lo maw? Mary dirhmun le kan dirhmun hi zeidal aa thlau hlei maw? Kanmah kan sining dah ti lo cun aa thlau hlei lai tiah ka ruat lo. Cucaah cun Laimi a hlei in Khrihfami hi cawnpiaknak ah hin thazaang tampi chuah hram ko sih ti hi a pakhatnak ah sawm kan duh hna. Samat and Siap timi International ECCD Early Child Care Development sianginn nih an chuahmi cauk ah Psychologist Dr. Min Lwin nih a ṭialmi chungin pahra a ṭial i pahra ning in chim ahcun caan nih a kan daih lai lo caah panga te hi nu le pa sinah thazaang pek ka duhmi a um. Nu le pa nih ngakchia cawnpiak ning le nun lungput ṭhanchonak timi tlangtar in a ṭial i cu ahcun a pakhatnak ah hin A ṭialmi cu duhnungmi ziaza Kawl holh in cun Yince Tingmuih Chin. Hi ngakchia tualleng hi tualleng kong in tualleng certificate pek ni si caah tualleng kong in kan thok. Bawhte lio kha cu nanmah nih nan hngalh deuh caah tualleng in kan thokmi si. Tualleng ngakchia hi duhnungmi ziaza an ngeih khawh nakhnga hi nu le pa kan rian taktak a si. I mi cheukhat kan ram hi kum 60 chung kan i uk kan i pen ning hi kan samfa hmanh hi kanmah ta si lo ti tluk in kan peng hna kaw kan uk hna kaw kan samfa kan lu i a kho ko mi hmanh hi kanmah ta si dawh a si lo. Cuticun cunglei in heti rumro in an kan uk tikah kan fale lungput zong a rawk dih. Cheukhat chungkhur khar mi lianngan bawi phun bawi rengsang tahchunhnak ah ralkap bawi in kan chim cun ralbawi khi kan soiselnak si lo mu annih khi ralkap chan a sau tuk kan um tikah ralbawi kan hmuh hna cun kan ṭihzah hna cu kha bantuk khi kan hmuh hna tikah an fale hrimhrim khi innchungkhur khar ah a chawnh chawnh awk an ṭha lo. Mileng zong zeihmanh an rel lo. Kha bantuk dirhmun in kan dirnak hi a sau tuk tikah kan fale thinlung tiang hi a zunh dih hna i khakha a hmaan lomi si. A hmaan hrimhrim lo. Duhnungmi ziaza an ngeih nakhnga cu nu le pa nih hin kan nunning hi fale caah cun thlalang a si. Nu le pa kan dirhmun hi kan fale hna caah kan an thlalang kan si tikah ṭha tein duhnung tein kan nunpiak hna si cun fale khi duh an nung thluahmah ko. E Lairam Laitlang sining hi cu nan hngalh dih ko caah tampi ka chim ti lai lo i ram ṭha a simi Australia lei khin Laimi sinah ka va caam tikah an fale khi ka zoh hna i an fale khi zeitik hmanh ah khi annih lei cu puak puak te hna cawi tuk te hna hi a um lo tikah anmah tein tualleng a si rih lomi hmanh khi inn chungah anmah tein tlongleng ko duh an nung tuk biachia kha chim zong an hmang lo an mi salh lei zong an hmang lo an ṭha tuk zeicahdah mitihin an sining si hnga lai fa ve an si ko ṭung ka ti asinain annih cu an i cawnpiak ning pei a rak ṭha tuk cu Anih an fale kha an, an lu ah kingh te hna um lo, bengh te hna um lo, khi biaholh chia chim te hna um lo, an theih bal lo tikah cun an thinlung chungah um lo. Kingh te hna vei kha thil zeimaw zeimaw lentecelhnak i cu kha cu an hmang pah ve ko nain kha kha cu kan Lai sinak kha an thlau ta dih ve lo i an nunning hi duh a nung tuk i kha bantukin kan fale hi kanmah upa nih hin kan hmuhsak hna lo ahcun zeitin hmanh in an ṭha kho lai lo. Cucaah cun a pahnihnak ah a tluangtlammi lungput yin hi phaw phawi hmuh. Kan fale hi tluangtlam tein nunter kan duh ahcun nu le pa nih tluangtlam tein kan chawnh kan biak hna hau. Kan lung an tlin deuh lo le a rik i a rak i kan ti hna si cun anmah zong kha rik le rak kha an cawng colh ko lai. A pathumnak ah theihthiamnak lungput, ruahzia thiamnak lungput tein hi tualleng ngakchia cu zei pipa khi an thluak nih tampi a va tuak khawh rih lo caah theihthiamnak le a ruahzia thiamnak lungput tein bawmh a herh tik paoh ah bawmh duhnak lungthin put te a herhbaumi pek ṭhenh duhnak lungput te kha an ngeih khawh nakhnga mi cheukhat cu inn chungah lentecelhnak hi tor le cheng an chia i hawikom an rat tikah pakhat te hmanh tonghter an siang hna lo. Kha bantuk kha a hmaanmi lungput si lo. Hawi he i ṭhencheu tein buaktlak tein lente i celh i i celh ciami te kha pakhat hnu pakhat tein nang anih nih minute 5 hrawng hlei lentecelh an huam lo. Cun aa celh dih in pakhat te kha a dang pakhat kha celhter ve i keimah ta ti rumro i lungput an neih nakhnga lo kha kan cawnpiak hna a hau. I Hluttaw kan Kawlram ahcun upadi piu Hluttaw khi a sang bik si Pi Thawng Su Hluttaw khi TV ah zoh hmanh u. Bawi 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 ai timi lawngte thim fung i thimmi lawngte an si. Zohhmanh hna u law min thut hmanh ah khin an ni cuh lulhmalh rih. Atu tiang te kan Hluttaw khi va zoh hmanh u. Min thut le catlap lak hmanh khi artlang tein pakhat hnu pakhat a dih in lak an thiam lo i min thut hmanh an ni cuh lulhmalh khi khi mucu an rak kai lio ah zeihmanh an theih lo ca si. Mah tu tiang te min thut man i cu cu zeitindah rampi cu ṭha te cun an kan hruai khawh lai? Min thut te hna cu i cu ding si lo. Co tin hngami kha cu vai i cu zongah i cu i pak awk si. Min thut te hna cu amah le serial tein pakhat hnu pakhat in a dih in thut ding si ko. A cu si lo i min thut le catlap lak hmanh atu tiang kan ni cuh rih si cun mu cu an rak kai lo caah a rak si lai tiah ka ruah. A palinak cu i sehchihmi tinhmi ngeihter hi fale caah a biapi tuk hringhran. An no lio tein nan zoh hna lai i an thinlung put le an huammi te khi zoh hna u law khakha an upat tiang tinhmi ngei lawlaw in nunter ding hi nulepa kan rian biapi a si. A panganak ah hihi cu a biapi tukmi si. Mi dik, mi hmaan, hlen hmang lomi siter hi i zuam cio hna si ti hi sawm kan duh hna. A ṭhami um si le Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.